إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. أمور نهى الشرع عنها. Тахана вай дуьйцун дерг, вай долийна хилла долу жайни тӀера الدروس اليومية олуш долу. Таханлера урок иза, таханлера хьехам шарӀо ца магийтина, ца магийна долу белхаш, шарӀо дихкина долу белхаш, цхьадолу белхаш эр ду вай, церах лаьцна дуьйцур ду вай. ШарӀо ца магийтина долу белхаш, я ца магийна долу белхаш, церах цхьадерш хьарам дерг ду, цхьадерг карахӀат дерг ду. Хьарам дерг иза сиха бусулба стага Ӏаддита дезаш хӀума ду иза, дӀа а ца тоьттуш, и Ӏаддитар шена тӀе а дугӀуш. Нагахь санна иза хьарам дерг Ӏад ца дитча, шена къа а хуьлуш цунах. ТӀаккха карахӀат дерг, карахӀат иза, оьрсийн матте даьккхича, нежелательный хӀума ду иза, дика лоруш доцу хӀума динехь, и дитар дика а лоруш, и хӀума ца дар дика а лоруш, бусулба стагца догӀуш а доцуш, делахь а и дича а къа дац, и дича къа хуьлуш дац, делахь а и Ӏаддича ял хуьлуш. И Ӏаддитарца, карахӀат долу хӀума Ӏаддитарца цунах ял хуьлуш, цунах карахӀат долу хӀума олу, Ӏарбо маттахь макрух олу цунах. Макрух. Дуьххьара вай дуьйцун дерг иза: النهي عن المشي في نعل واحدة. Цхьа мача когахь йолуш лелар. Цхьа мача когахь йолуш лелар, масала, цхьа мача йоьхна, и кога дӀа а яьккхина, шолгӀаниг дӀа а ца йоккхуш, цхьана мачаца лелар, иза дихкина хилар, цу хьокъехь деана хьадис ду, и хьадис Абу ХӀурайрас далийна ду, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: لا يمشي أحدكم في نعل واحدة. Шух цхьаъ цхьана мачанца ма лелийла. Шух цхьаъ цхьана мачаца ма лелийла. لينعلهما جميعا أو ليخلعهما جميعا. Я шиъ а тӀейохийла цо, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Я шиъ а тӀейоха шиъ, я мача, я шиъ а когара дӀаяккха. Шиъ а когара дӀаяккхий, когашвала дӀагӀо. Цхьана мачанца ма гӀойла аьлла. Иштта нахӀю дина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара хьадис шена тӀехь барт хилла хьадис ду. ШолгӀа хьадис, иза цуьнгара ду, Абу ХӀурайратера. АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо боху: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Делан Элчано олуш хезна суна: إذا انقطع شسع نعل أحدكم, боху пайхамар. Нагахь санна шух цхьанна мачийн чимчаргӀ хаьднехь, فلا يمش في الأخرى حتى يصلحها. ШолгӀа мача когахь йолуш ма лелийла иза, и шен йоьхна йолу мача таяллалц. И шен йоьхна йолу мача таяллалц, и тайина, шен ши мача когахь йоьхна дӀагӀойла иза. Цхьана мачанца ма лелийла иза, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьадис Муслима далийна хьадис ду. النهي عن دخول أماكن المعذبين. Дала шена Ӏазап дина хилла болу нах, Дала хӀаллакдина къаьмнаш, хьалха хилла долу къаьмнашах, церан меттигаш, уьш Ӏийна меттигаш, церан хӀусамаш, церан чу ваха мегаш ца хилар. Эцу меттигашка ваха мегаш ца хилар хьажархьама, я самукъадаккхархьама, иштта мегаш ца хилар лаьцна, цунах деана хьадис ду. И хьадис Ибн Ӏумарера ду, АллахӀ реза хуьлийла цунна, أن النبي لما مر بالحجر. Аль-Хьиджр олуш меттигехула пайхамар ша тӀехволуш хенахь, أي مدائن صالح. И Хьиджр олуш меттиг, иза Салихь пайхамара, Ӏалайхиссалам, цуьнан и Ӏийна гӀаланаш ю уьш, цуьнан къам АллахӀа Ӏазап дина меттигаш. Эцу меттигашхула пайхамар ша тӀехволуш хенахь цо элира: لا تدخلوا مساكن الذين ظلموا إلا أن تكونوا باكين أن يصيبكم ما أصابكم. Зулам дина хилла болу нах, зулам дай, и зулам дина хилла болу нах, церан хӀусамаш чу ма гӀойла шу, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. إلا أن تكونوا باكين, шаьш доьлхуш долуш а бен, доьлхуш. أن يصيبكم ما أصابكم, царна тӀедеанарг шайна тӀедахарх кхоьруш, царна хилла долу, АллахӀа царна доссина долу Ӏазап, иза шайна тӀедахарна кхоьруш, иштта шаьш доьлхуш долчу хьолехь бен, вуьшта чу ма гӀойла шу эцу меттигашка, церан хӀусамаш чу. ثم تقنع بردائه وهو على الرحل. Цул тӀаьхьа шен эмкал тӀехь пайхамар тӀехваьлла дӀавоьдуш волуш, шен тӀера бедар шен тӀе а кхоьллина, тӀехула тӀе а тесна дӀавахара иза. Хьадис шен тӀехь барт хилла хьадис ду. النهي عن التحريق بالنار. ХӀинца вай дуьйцун дерг иза, цӀерца цхьа хӀума ягийара, чохь са долу хӀума ягийара, иза мегаш ца хилар. Цу хьокъехь деана хьадис ду, и хьадис Абу ХӀурайратера ду. АллахӀ реза хуьлийла цунна. Цо элира, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: إن النار لا يعذب بها إلا الله. Баккъалла а цӀе, цӀерца АллахӀ бен Ӏазап луш ма дац. АллахӀ бен Ӏазап луш дац цӀерца. ЦӀерца АллахӀ бен Ӏазап луш дац бохург, АллахӀ бен бакъо яц бохург ду иза, и мегаш ца хилар гойтуш. Хьадис Бухарис далийна хьадис ду. ШолгӀа хьадис иза Ӏелигара ду, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо элира, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: لا تعذبوا بعذاب الله, Делан Ӏазапца Ӏазап ма дойла аша. Делан Ӏазапца Ӏазап ма дойла аша, يعني النار, и Ӏазап, хӀун Ӏазап ду иза, цӀерца деш долу Ӏазап ду иза, и Ӏазап ма дойла аша, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьадис Бухарис далийна хьадис. Хьадисан шархь: نهت الشريعة عن فعل أشياء لحكمة ومصلحة قد نعلمها وقد لا نعلمها. ШарӀо цхьадолу хӀумаш дихкина ца магийна вайна. Иза цхьа хьикмат долуш шеца, цхьа хьекъалалла, хьикмат, иза оьрсийн маттахь цхьа мудрость ю иза. Иштта и цхьа хьикмат долуш, я цхьа маслахьат долуш, цхьадолу белхаш дихкина ду. И маслахьат вайна ца хууш диса а тарлуш. И хӀунда ду те, хӀун хьикмат ду те, хӀун маслахьат ду те аьлла, вайна ца хууш диса а тарло иза, وقد لا نعلمها. قد نعلمها وقد لا نعلمها. Я вайна хууш хила а тарло, вайна гучудолуш, вайна гуш, цунах долуш долу маслахьат, цунах долуш долу хьикмат, я вайна ца хууш диса а тарло. لكن يجب علينا التسليم بها والسعي إلى تركها حتى لا يقع الإنسان في مخالفة أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Делахь а бусулба стагана тӀехь, вайна тӀехь дерг хӀун ду, иза муьтӀахь хилар. Вайга ма де аьлла долу хӀума Ӏаддитар. И хӀума Ӏаддитар тӀехь сихо яра бусулба стага пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина долу амрна дуьхьал ца хила, хилпало ца ян, дуьхьал ца вала, иштта муьтӀахь хилла, и вайна довзахь, ца довзахь, цуьнан хьикмата я маслахьата, и хӀума Ӏаддитар. ХӀинца вай дийцинчунах вай хьаоьцуш болу пайданаш. Хьалхарниг: كراهة المشي في نعل واحدة. КарахӀат хилар цхьана мачанца дӀавахар. Цхьа мача когахь йолуш дӀавахар, иза карахӀат хилар. ШолгӀаниг: النهي عن دخول أماكن المعذبين كمدائن صالح. Дала шайна Ӏазап делла хилла болу нах, Ӏазап дина, хӀаллакбина нах, иш болу меттигашка чуваха мегаш ца хилар. Масала, Салихь пайхамар Ӏийна меттигаш ю уьш, вай гӀаланаш. إلا على وجه الاعتبار. Нагахь санна хьехам, шена хьехам хир бу цунах аьлла, иштта воьдуш вацахь, хьехамана шена кхетам хилийта цунах, иштта воьдуш вацахь, вуьшта ваха мегаш ца хилар, иза меттигаш. КхозлагӀниг: النهي عن التعذيب بالتحريق بالنار. Ӏазап дар, цӀерца хӀума ягаяр, цӀерца хӀума ягаяр, иштта Ӏазап дар, иза мегаш ца хилар, и мегаш ца хилар хии вайна пайхамаре даьхкина долу хьадисашкахь. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا. وجزاكم الله خيرا وبارك.